Turabaramukije bakunzi bamabaye Media TV tubipfuriza ibihe byiza. Ukaba utaragira sabone canke subscribe raba munsi y'iki kiganiro aho handitse sabone canke subscribe uco hakora ucubona hari agakengeri nako nugakoreko ucuraba aho handitse tute canke all nahone uco hakora. Ibyo niwabikora uzokwamushikirwa n'ibiganiro vyacu dushaka kuri uru rubuga atakikugoye. Hari kwigenekerezo rya 18 Kigarama umwaka wa 2023 ku civugo turi kumwe twese abagendana ubumuga badasigaye inyuma dushire inguvu hamwe kugira dushikire ya mahangiro y'imigambi y'iterambere rirama kandi ridakumira. Aho ishira hamwe ry'abagendana ubumuga garukira bamugaye bimabayi gama mu mfunyapfunyo ryahimbaza umunsi mukuru wahariwe abagendana ubumuga. Nkuko bavyiganiye Mabayi Media TV ngo uwo munsi mukuru wahariwe abagendana ubumuga usanzwe uhimbazwa ku isi buri genekerezo rya gatatu z'ukwezi kwa Kigarama buri ku mwaka utashe. Ngo ku rwego rw'igihugu naho uyu mwaka uwo munsi mukuru wabahariwe wari wahimbajwe ku igenekerezo rya ndwi Kigarama uyu mwaka wa 2023. Ngo aho rero hacabaho kwitunganiriza uwo munsi mukuru mu ntara no mu makomine. Muri komine Mabayi uwo munsi mukuru ukaba wahimbajwe kuri iri genekerezo rya 18 Kigarama uyu mwaka wa 2023. Nkuko twavyiboneye abagendana ubumuga batari bake, abakozi mu biro vya komine, abakozi bo mu biro vy'indero muri komine Mabayi bari kumwe n'abanyeshure batari bake, abo mu muryango utabara imbabare Croix Rouge bakorera ngaha nyene Imabayi, abo mwishira hamwe Iniproba ishami ry'ingaha Imabayi, abaserukiye umugambi turashoboye bazindukiye ku biro vy'indero vya komine Mabayi kubaka akayira korohereza abagendana ubumuga ico bita mu gifaransa rampe d'accès. Ngo ako kayira rero kazoja karorohereza abagendana ubumuga mu gushikira abayobozi b'indero muri komine Mabayi. Bahejeje ivyo bikorwa baciye barabaho bicara baba baraganira. Amajambo menshi rero yavuzwe duhereye ku ijambo ryashikirijwe n'umukuru w'iryo shirahamwe garukira abamugaye b'Imabayi. Ijambo ryiwe ryari rihagaze ahanini ku gushima ku ntambwe intwaro zigeze ko mu guha ikibanza n'agaciro bibereye ubugendana ubumuga. Ariko kandi yanibukije ko impinga ikiri ndende kugira ubugendana ubumuga afatwe nk'umuntu ashoboye guhera hasi gushika hejuru. Ivyo navyo akaba yabivuze yishimikije ukuntu ubugendana ubumuga afatwa mu itangwa ry'ubuzi. Aranibutsa ko abagendana ubumuga benshi batakunze kugira amahirwe yo kwiga, n'ugize amahirwe yo kwiga usanga yize birinze kumugora, ariko no kuronka akazi nahone bikagorana. Yibukije ko ubugendana ubumuga atari uwo gufashwa ariko ari uwo gushigikirwa. Rero nk'umugihe boja barashigikira abagendana ubumuga nko mu kuronswa ubuzi, vyofasha cane bigatuma n'imibereho y'abagendana ubumuga yisununura, kandi nabo bakagira ico batereye mu iterambere nk'uko basanzwe baramukanya mu kuvuga bati ngo sinsigara inyuma mu iterambere sinsigara inyuma. Ntibari bipfuza rero ko abagendana ubumuga nabone bosigara inyuma mu iterambere, tiburya iterambere ni kujana atagusigana. Yarangije ashima cane kutuyira tworohereza abagendana ubumuga tumaze kubakwa ahatandukanye ngaha muri komine ya Mabayi. Yanashimye cane ku nyigisho bahabwa n'umugambi turashoboye, kuko ngo intambwe bageze ko barabona ko bayikesha uwo mugambi. Uwaserukiye umugambi turashoboye mu ijambo ryiwe yahagaze cane ku gutorana kw'abagendana ubumuga gushika baronse urupapuro rwemeza ko ico batoranye ari iciwabo bwite. Yavuze ko imiryango myinshi ikunze gukumira abagendana ubumuga mw'igabugwa ry'ibisigi, n'ugize ivyo aronka ugasanga nta burenganzira bifiseko. Ngo aho rero niho haca hava gufungura nabi ku bagendana ubumuga. Yarangije asaba abaraho ko bozoja baritwararika ko ubugendana ubumuga ari umuntu nk'abandi kandi afise uburenganzira ku bisigi
nk'abandi bose. Mbere yanabasabye ko hagize nk'uwo bamenya nk'umuryango usanzwe ufise uwugendana ubumuga hamwe bokumva ko bagiye kugabura ibisigi ko boja barafasha mu gusigurira abo bashaka kwinuba abo bavukana ko nabo ari abantu nk'abandi kandi bafise uburenganzira ku bisigi. Uwaserukiye musitanteri nawe mu ijambo ryiwe yaciye avuga ati kumirwa biramaze kugaragara neza yuko iryo kosa ryabaye, ni ukuvuga urwego rw'intwaro turiko turisubirako, abari mu ntwaro bariko barisubirako. Ijambo ni ryo gukenguruka ibikorwa abagendana ubumuga bamaze gukora kuvaho nabo nyine babone ko bakumiriwe. Namaze kwivuga ko byabonetse nk'ikosa mu myaka yahera, haba twebwe twari kubafasha mu ntwaro canke nabo bari kubifasha kugira batwegere. Ikosa ryarabonetse, harabaho ikintu cyo gukumirana. Abavuze bagendana ubumuga bakaguma muhira ntibandikishwe muri komine, umbere ariko usanga biyumvira ngo komine niyo bataka bagendana ubumuga muga bataricyo. Ariko hari n'igihe intwaro naho yiyumvira nti abagendana ubumuga ni babandi n'ubundi nta kibanza kubamana, ariko tugiye tuti Imana mushobora byose yagucubahiro ko yazanye itara riramurikira impande zose, urwego rw'intwaro, urwego rw'abagendana ubumuga kugira habe gushira hamwe hamenyekane ko bagendana ubumuga n'umuntu nk'abandi, hamenyekane ko ugendana ubumuga akeneye kubaho nk'uko nanjye ngendana ubumuga nshaka kubaho. Amajambo make rero, ibikorwa ishyirahamwe Gama rimaze kurangura, intwaro irabikenguruka cyane. Mbere wanashaka dusibye n'ibyo no kubaha ikibanza n'agaciro bibereye, hari n'ibyo badufasha mu iterambere, kuko iyo bashitse ku ikomine badukondera musanteri hari igihe bamurondera ego ku by'iwabo bijyanye n'abagendana ubumuga, n'igihe bamurondera ku bijyanye n'iterambere umwe wese akeneye, yaba bagendana ubumuga cyangwa agendana ubumuga akeneye. Gutyo bigafasha iyo ari uwatumbereye umutware kanaka cyangwa umusante cyangwa umuhanuzi wiwe, ariko arayibwirwa n'undi muntu abona yuko atari yo havuye abyiyumvira, birafasha bigatuma nimba ari igikorwa runaka kigira ingufu gusumba. Ni ukuvuga rero intwaro irakenguruka mu mpande zibiri. Ubwa mbere bakengurukira ku byo mwebwe musanzwe mwikorera by'iwanyu nyine no ku byo musanzwe mutera ku iterambere. Akarero gatoya nubaha, aha ku ikomine harabaye igikorwa cyo kugira akayira korohereza abagendana ubumuga. Mugabo kayira kuva kabaho muzoze muze muharure, uzosanga abantu bakeya bashobora guca kujya esikariye, baba bagendana ubumuga abatabugendana udusanga bariko baraca aho kayira kiva mu kahariwe abagendana ubumuga, kandi karaborohereza bose. Nama niweza abo dukorana iyo bazanye n'imoto, kera aho bahora baca baciye bahahiba. Ibyo rero biraboneka ko birafite ico byatereye ku mpande zose. Aho rero hariho n'ibindi abari mwishirahamwe baza bagashikiriza intwaro bitarababo, biraba abantu bose, nk'uko nabivuze ugasanga biragize ingufu, umuntu aciye bitanga n'ingoga. Tugira rero tuti mu ntwaro nimugume ku muheto, nimugume kuri vora. Bwa mbere mubandanye mukomeze umubano mwiza hagati yanyu nk'abagendana ubumuga, impanuro zishoboka muzihane hagati yanyu, imigambi ishoboka muyikorane hagati yanyu, ariko natwe mu ntwaro mutumenyesha. Nk'ubu turazi ko ari ishyirahamwe ry'abagendana ubumuga, icyo ni ikintu cyiza. Ejo nibaza kutubaza amakuru iryo shyirahamwe tuzoyabura kubera dusanzwe dukorana neza. Turazi ko ari imigambi imwe muza murakora ijyanye n'amasike, ibyo kuziganya no kuganana, ibyo turabizi. Ntawuzi ko ejo cyangwa igihe cyatuzi ubundi muntu atubaza ni mbega abagendana ubumuga bariko barakora ibiki, bikatworohera kubimenya. Mu kanya gaheze mwavuze cyane yuko ishyirahamwe ry'abagendana ubumuga ryugurira abantu bose. Ibyo nabyo ni byiza cyane, turabatera intege. Kubera iki?
nimwagomba kugishyira hamwe ryanyu mwenyene canke imigambi yanyu mwenyene muzamumananije kwikumira twe ntizoshobora kumenya ivyo biriko birakorerwa iwanyu canke abandi bantu ntizoshobora kumenya ivyo birakorerwa iwanyu. Rero ibikorwa byanyu turabikenguruka tubasaba ati mubandanye kandi tunabizeza yuko gutera imbere birashoboka ko biragaragara neza yuko mushoboye ibyo muriko murakora. Icya kabiri, intwaro irakenguruka cyane ibikorwa by'abasanzwe bunganira imigambi ya komine by'iterambere mu by'imibano, abo dukunda kwitwa ngo na aba PTF, bivuga aba partenaires techniques financiers. Muri aka kanya ashobora kuvuga ishyirahamwe zuba Burundi n'ayandi atandukanye yamayafashije. Icyo twakengukira cya mbere, baje canke bariko barakora barakunda icyo twita mu gifaransa collaboration. Ntibashobora kuza ngo bariyadukije ngo baragiye ku mutumba bagafundegeti nawe utorere nkuko twumvise ko ariho bakora ibikorwa cyane bataciye kuri komine bamenyeshe bari mu ntwaro hariho umugambi w'uyu n'urime mubona twokorera hehe. Birinze bishika mu kumva twagiye gukorera ku mitumba ibiri yitwa Ukumuku. Nuko bwa mbere bo baba barize bakabona uburyo bafise ikorenze imitumba ibiri bagaca mu komine bagaca ku ntwaro, intwaro ikashobora gutanga ivyiyumviro kubijanye naho kuregwa ikorwa runaka. Ivyo rero turabikenguruka cyane, iyo collaboration ni nziza cyane kandi turabona yuko izoshobora gufasha intwaro kurangwa neza imigambi yabo y'iterambere. Ikindi dukenguruka ku basanzwe baterera komine mu by'iterambere bayunganira, nuko ivyo bikorwa baza gukora ibikorwa birimo amafaranga twizera turatekanya ko bigira ico bisigaje mu rwego rwa komine, mu rwego rw'intwaro. Rero twe turi ngaha nk'abajeje intwaro tumaze gukenguruka bisigura yuko umwenegihugu uwo ari we wese yaba agenda n'ubumuga n'utagendana ubumuga amaze kubona umugambi tuza kubyaza umusaruro. Nk'ubu aheje kutwigisha igihe uwaserukira zuba Burundi yashikiriza ijambo yatubwiye ibintu nka bitatu basaba. Hari igihe twaba twuma twiyumvira ko bijya bintu yavuze bisabwa komine, bisabwa musitanteri cyangwa konseye wiwe cyangwa oya, bijya bintu bisabwa abantu bose. Bavuze ko wagendana ubumuga tuza kuronka itongo nk'undi mwenegihugu, musitanteri si bazagabura amatongo iminsi yose y'abanyagihugu bihagije bigaruka, sibyo none amatongo agaburwa mu miryango, amatongo agaburwa hirya no hino, mbere wanashaka n'amatongo make yatumenya ko yagaburwa. Rero abantu twese turi ngaha twumve ko bituraba, baduhaye impanuro y'uko hageze kubura amatongo uwagendana ubumuga tuzomwibagira. Bisigura ko jewe ni ngaha navyumvise ejo nabona mugi wacu hageze kudugabura itongo, hakaba hari uwo dufise mu muryango wacu agendana ubumuga, ntegerezwa guhagarara n'umugabo nkamuvugira mbere y'uko nivugira kuvyo wanje nkabanza nkibuka mwene wacu tuvukana asanzwe agendana ubumuga. Atari mu rugo iwacu naho ushobora kurengana bariko baravugana tiri hajya ni kwa Kanaka, hajya ni kwa Yohana, hajya ni kwa Paul, ati Metusela nawe agendana ubumuga ujya natongwa mu kasuga toya suko bimenze ujya agendana ubumuga nawe n'umuntu. Aho rero twaje ko turafashanya muri kwa guteza imbere igihugu, guteza imbere komine, guteza imbere imiryango yose atanuma kumiriwe. Twebwe rero twatewe iteka ryo kuba ngaha nk'abatumire. Yego biraryoshe ko batuzimanye kandi no mukanya ntakekeranya baraguhereza, ariko uyu munsi ntuheruko tuve ngaho dufise ihangiro ico tugiye guhindura mu kibano n'ubukerere, kuko nk'uko yabivuze basekura zewa Burundi uko kutagira agateka ku bagendana ubumuga canke abatwa nta handi bihera ni hajya twaje tuva, tuze rero tugerageze turabe tugire ihangiro uyu munsi ntuduve ku busa. Mbere kumwakuza umwe wese azoba afise ico yiyaga, ndazi ko batazohirahira ngo bareke kudutumira ku munsi hazoba hateguwe umunsi w'ibirori nk'ibi, ariko tuzoze n'ukuri umwe wese afise akenguruka
yishimira ko yashoboye kurangura aho aherereye mu ntumbero yo guha ikibanza n'agateka bibereye abagendana ubumuga co kimwe n'iyindi migwi yagize gute yakumiriwe. Sinda kwivuga amazina, twese turayizi. Aho duherereye turabona abakumiriwe, aho duherereye turabona abatagira ijambo, aho duherereye turabona abarenganya gusumba abandi, sivyo none? Nyuma y'uwo munsi mukuru wabereye imabayi, Mabayi Media TV yaciye ikorana ikiganiro n'umukuru w'iryo shirahamwe Garukira Abamugaye b'Imabayi, aho twamubajije intumbero y'uwo munsi mukuru. Kurikirane rero ikiganiro twakoranye nawe. Turabaramukije. Amahoro cyane. Mwotwidondora n'abako badukurikira ku Mabayi Media TV bakashobora kubamenya. Egome nitwa Nshuti Kuneza Wilson, nserukira ishirahamwe Garukira Abamugaye Gama ry'Imabayi. Ishirahamwe Garukira Abamugaye ry'Imabayi twababonye uyu munsi kw'igenekerezo rya 18 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 mukoraniye ahantu mbere twabona aho ryama ko murahereza abafundi bariko barubaka ikintu, hama mu nyuma havuye tubasanga handi hantu mwicaye. Mbega habaye iki ku bantu batashoboye gushika ngaho Imabayi, mubamenyesha ko habaye iki? Ego twariko turi kina canke duhimbaza umunsi mukuru w'abagendana ubumuga Imabayi. Hama nkuko musanzwe mubizi, umunsi mukuru w'abagendana ubumuga ku rwego rw'igihugu wahimbajwe ku itariki 7 Kigarama umwaka wa 2023. Natwe nk'abagendana ubumuga b'Imabayi twiyumviriye guhimbaza uwo munsi kw'igenekerezo y'uno munsi nyene 18 z'ukwezi kwa Kigarama umwaka wa 2023. Harya twari mu bikorwa twariko turerekana ubutumwa. Akenshi na kenshi abagendana ubumuga hari aho basanga babafata ukuntu ngo ntibashoboye. Twariko turahereza amabuye, dutanga isima, tuvoma amazi mu ntumbero yo kwerekana ko abagendana ubumuga bashoboye, ari abantu nk'abandi, ko bo bafata kumwe nk'abandi bantu. Muratubwiye ko mwariko murigina cyangwa ko murahimbaza umunsi mukuru wahariwe abagendana ubumuga. Mbega ko twabonye aho muteramiye mwari abantu bake, abagendana ubumuga muri komine yose ngana kujya nyene? Abagendana ubumuga muri komine yacu ya Mabayi barababa hafi 736, ariko abo twari kumwe nk'ahajya muri sare mwabonye nabagize amakomite canke se nama nkenguzabikorwa na nshingwabikorwa, ariko kandi hariho n'ayandi masu komisiyo canke imigwi mito mito twashizeho hajya muri bajya mwababonyemwo. Muri rusangi barabagize komite yagarukira abamugaye b'Imabayi. Kuki mwiyumviriye gukora umunsi mukuru, muyiginane umunsi mukuru n'abantu bagize komite gusa, kandi abagendana ubumuga mutubwiye ko murenga 700? Twiyumviriye gutumira komite y'abagendana ubumuga b'Imabayi. Mu bisanzwe murabizi yuko uburyo bwo kwiyunguruza atari kirenga, ni nayo mpamvu twashimye gukoresha abakomite, ariko kandi turashaka ko mu mwaka uza bose hamwe abagendana ubumuga b'Imabayi twese tuzoba dukoraniye hamwe twiginana umunsi mukuru nk'uko mwabibonye. Irya yari intango y'igikorwa. Nubwahe butumwa mwotanga nk'umuntu asanzwe arongoye ishami ry'abagendana ubumuga? Nk'umuntu asanzwe arongoye ishirahamwe ry'abagendana ubumuga Imabayi, ubutumwa dushikiriza ku batashoboye kuba boshika mw'iriya sare y'abagendana ubumuga, ni ubutumwa ahanini bwerekeye ko abagendana ubumuga mu majambo make mu kibano barakengererwa, ko bakwiye gufatwa nk'abandi, barashoboye. Mwavyiboneye mu bikorwa rusangi bakoze, abashoboye kuhashika. Muri rusangi ni ubutumwa bwerekana ko abagendana ubumuga bashoboye. Hoba ari habo muba mufise mutarakamo? Akamo twogatera abajeje intwaro, tugatera amashengero, tugatera abo dukorana mu mugambi turashoboye,
abo bose bashobora kugira ico boterera kugira ubuzima bw'abagendana ubumuga bushobore kwisununura. Abajeje intwaro mu basabiki, abo muri kumwe mugambi turashoboye mu basabiki, abene gihugu mu basabiki. Dusaba ko abagendana ubumuga bobaha ikibanza n'agaciro kibabereye. Turasaba kandi ko abagendana ubumuga bohabwa inyigisho, aho ndavuga abo mu mugambi turashoboye, kugira ngo babandanye babaho nk'abandi. Yes, bakunze mu Media TV, ukabutaragira sabone cha subscribe biraba munsi iki kiganiro, urabona hanze sabone ucukora ko umuntu ucubona haraga kenge naho nucugakora ko, hanyuma ucukora kuri Twitter canke all kugira ibiganiro byose zokoma dushira kuri Maba Media TV bizoze bibashikira byoroshe. Reka tugushimire cyane kuri uyu mwanya ushoboye kuturonsa. Namwe murakoze cyane, ndabashimiye. Namwe mwadukurikiranye turabashimiye, asigaye nabutaha, bye bye.